Hello, i dam kim tek hiam aw? Tuni tulaitak ka lungsim sungah hong om, hong phul, ka lungsim sungah hong om den thu khat hih video tungtawn paninah hong hawmsawn nuam ing ei. Tua inah bang hiam cihleh US gam lamah Methodist pawlpi kikhenna tua ka lungsim sungah hong om ahih maninah tua hong gen nuam hi ing ei. Hih video pen a vekpi inah a thei khin lua ci hi lo zaw inah amau i a kikhenna kum tampi tak omkhawm napi in tu in ahih leh kikhen in pawlkhat, ahih leh tua nidanga a kipawlpih, a kipawlna uh paninah paikhia inah pawlthak phuan unah tua tawh kizom un om uh ahihna news panin a simkha le ngaikha ka hih maninah tua hong gen nuam hi. Bang hanga kikhen uh hiam cihleh a kikhenna uh hang pen hih nu le nu, pa le pa kitensakna, nu le nu, pa le pa sanna, mopawi bawlsak theihna le hih numeipi pasal ut, pasalpi numei ut inah tua bangte inah pawlpi sungah panmun a sang pawlkhat zong om ahih maninah hih Lai Siangtho tawh kituaksa lo ahih maninah amau tua kikupna nei in tua banginah, kikupna Lai Siangtho tawh kituak lo hi cih a gen uh cianginah tua le Lai Siangtho tawh kituak lo bek tham lo inah, amau inah a ngeina inah a zat uh ahi a laibu, thukhun laibute tawh zong kitukal ahih maninah hih pen sang lo ding a ci uh hangin amau i kipawlna pi paninah kisang teitei a tamzaw ci ding i hiam, amau tua na sang veve uh ahih maninah pawlkhat in tua a kipawlna lui uh nusia in a kipawlna thakah kipawl in tua kipawlna thakah kizuan ngeingai hi cih tua news thuthang pen mukha simkha ka hih maninah ka lungsim sung a hong khoih ahih maninah tua hong gen nuam hi. Amau bek hi lo, tulai tuma 2019, 20 kim pawl inah zong hih Southern Baptist Convention, hih Southern Baptist Convention pen, ka theihkhial ahih kei leh conservative dingin a kigen napi in tuhun ciangin a bel ahi lai diam bel thei khang inah. Ahi zonginah Lai Siangtho pen a len zaw deuh, liberal hi lian lo cih khat tua i dinmun a om hi napi un. Tu inah 2020 kim ci dih a, 19 kim pawlkhat hiam, 20 kim hiam khat a kum bel cian kei ing in Pastor Rick Warren inah numei pastor amau i pawlpi sungah le Pasian nasep nadingah a kitangsapna dungzui inah numei pastor khawng ordain a piak mawk cianginah tua amau i kipawlna Southern Baptist Convention sungah kithukhun tawh kituak lo hi cinah kinialna nei ngeingai uh hi. In tua bang khawng zong om inah thuthang tuamtuam om in Lai Siangtho a kilen hi napi in ahi hanginah a tawpna lam cianginah tua nangawn pen a kikhah suahsuah tawh kibangsa ka hih maninah ka lungsim hong lawng kha hi. Tua bangteng ka ngaih ka zak cianginah tuma kum 5 lai hih British scholar Lai Siangtho hilhsiam mahmah ahi, a minthang mahmah ci ni, David Powlison i thuhilhna New Testament series a bawlna sungah ka ngaihkhak Matthew a lian 24-na a hilhna sungah Jesu hong pai hun ding a nungzuite'n a dot kik cik cianginah nang nong pai kik ding hiam, nong pai hun ding hong theisak in a ci a a dot uh leh koi bangin a thei ding ka hi uh hiam ci-inah a dot uh a leh aman Jesu in a gen kikna Matthai a lian 24-na sungah hi. Tua siapa i genna sungah aman a na sinpiakna sungah bang hiam cih leh Jesu hong pai baih ding ahihna thu i theih theih nadingin leitung pianzia en dih hi hang ci hi. Leitungah bang thu piang hiam, mun tuam gam tuamah bang piang hiam cihte kan inah en hi lehang tua hi leh Jesu hong pai baih ding thu pen kitel thei hi ci hi. Tua bek tham lo inah, khuahun kim le paam le kikhelna, hih khuahun kikhelna, mun tuam gam tuamah kialpi tunna, tuikhanna, a tuamtuam ahi zonginah hih gal kidona, gam khat le gam khat gal kidona cihte i et cianginah zong Jesu in hong na genkholhsak ahih maninah hihte i et cianginah amah hong pai baih nading kitel thei inah a nai mahmah ta ahihna zong kimu thei hi ci-in ah na na gen a. Tua bek tham lo hih Middle East a cih ahi, Israel gam lam le a kim le pam a gam a thupiangte, amau koici kizop, koici kalsuan, koici bangin a thu gel, amau koici bangin a nungta cihte en le hang zong, ama i kammal Jesu in ah hong pai baih, kong pai ma-in ah a piang ding hi a cih a gente tawh i et ciangin ah, tua bang teng tawh i khinkhai ciangin ah Jesu hong pai ding hun pen a naihna kitel thei hi ci-in a gen a. A tawpna a gen ahih leh pawlpi sung mahmah zong kisiatna, Lai Siangtho panin ah taikhiatna le Lai Siangtho hilh, Lai Siangtho sunga kammal sangin ah a pualama kammalte kingaihzawkna, Jesu i cih sangin ah, Pasian kammal sangin ah midangte i kammal kamcihte kingaizaw ding a, pawlpi sung mahmah zong kisiatna om ding hi, hong om ding hi. Tua pawlpi pen Pasian deih lohna lamah gamta semsem ding. Tuate i muh, i zak, i ngaih, i zak, i muh ciangin ah Jesu hong pai baih ta ding hi cih pen kitel thei hi ci-in ah a genna ka phawk kik mahmah hi. Tua ahih manin dena ka gensa hi Methodist pawlpite i vai le hih Southern Baptist Convention te vai sungah zong tuate gel ka ngaihkhak ciangin ah tua siapa i thugen ka lungsim sungah hong phawng ahih manin ah hih video hong bawl ka hi hi. Lai Siangtho tawh kigamla semsem, Lai Siangtho pen man maw man lo, a koizaw man, a koizaw man lo cih pen khen haksat, i khen ding, i sittel ding hun le koizaw man hiam cih pen a hamsa mahmah hun hong hi phial mawk hi. Tua ahih manin ah i tawi Lai Siangtho, i sim Lai Siangtho, i sim laibu, i sim i zak thute in ah kei Jesu tawh hong kinaisak zaw hiam, Jesu i kammal tawh hong kigamlasak zaw hiam, Pasian tawh hong kinaisak zaw hiam, Pasian tawh hong kigamlasak zaw hiam, Lai Siangtho i cih bang ahi hiam, Lai Siangtho cih tawh kitukal hiam cih pen deihtakin ah i khinkhai ding, i ngaih ding, i sit ding hun hong tung hi, hun nunung lam hong tung ta ahih manin ah hih video a ngai mimal kim khat ciat in zong i nuntakna sungah Pasian kammal i zak, i ngaih, i sim, i muh, tuate pen ama i kammal ngiat mah tawh en kik in ah a man hiam, a man kei hiam ci-in ah deihtakin ah i sit hun hong tung ta hi cih tua hong gen nuam ka hi. Tua ahih manin ah i upna sungah panin ah a man mah kisa kha thei, i upna pen a man mah kisa kha thei. Ahi zongin ah Lai Siangtho tawh en kik in ah i upna pen a man hiam, a man kei hiam. Mite i cih khempeuh man khin lo ding hi. Mi khat i cih pen sang in ah up ziau hun hi lo hi. Lai Siangtho mah en kik in ah tua tawh a man hiam, a man kei hiam ci-in ah i sit tangtang hun hong tung ta hi cih tua hong gen nuam ka hi. Tua ahih kei leh i up pen a tuam, Lai Siangtho i cih pen a tuam zong na hi thei hi. Tua ahih manin ah hih video a za ngai mimal kim khat ciat in laibu ah Pasian in ei a dingin ah a olno takin ah i sim theih nadingin ah hong bawlsak in ah pawlkhat Lai Siangtho a tawi a, hih kei i tawi dan Lai Siang a bu ngiat a i tawi nop le zong kingai. A tawi nuam lo, a phone sungah app in ah hong kibawlsak ei. Tua khit ciangin ah app tuamtuam ah zong version tuamtuam kinei ahih manin ah tuate en kak in ah hih in ah Lai Siangtho in ah bangci zaw hiam ci-a i khensat, i sittel hun, i sittel mahmah ding hun hong tung ta hi cih tua hong gen nuam ing ei. Tua ahih kei leh na upna pen a man lopi na hi kha thei ding hi cih tua hong gen nuam ing ei. Topa'n thupha hong pia hen aw.